Yes, adol iti mo padaan idol Joan iti panay parukat iti impormasyon seknan iti suporta iti INC iti probinsya ti Ilocos Norte. Idi laing nga kalman imunan nga nang-poste iti social media account ni Vice Mayor Carla Safariñas iti panagyaman na iti INC idol Joan. Nga datiket inbagana nga agyamyaman iti talek dah iti inapanagserbi. Iti biyang met iti kinamayor adamet dagiti nang i-post nga maraming salamat ama kunada idol Joan nga dati color iti nakamat nga relihiyon ket isat ng usar idol Joan although dira magtino no adan suporta ko na ket misem da idol Joan anda bay lakait nga in-confirma ng misem da ito nga sawan positive taada sa akin din dati napintas nga damag para palang iti suporta iti Iglesia ni Cristo idol Joan na duwa pang ili iti naamuan tayo nga adan iti neparpatatang sa ang pati official statement aseknan iti reto nga banag parang ito idol ano ana dagiti duwa pang ili nga nekamit ti agundaway nga nakaalat support ikadagito nga religious group idol Joan no pa malaksid iti INC makita meteng nga adot nagpo-post kadagitay suporta do pa nga religion kadagitay kandidato ada iti protestant ada iti Muslim community kenda dumapay idol Joan kahit nga sawan dakala factor namin iti support kadagiti religious organizations iti kandidatura kadagitay kandidato nga masada nga pagpadaan kadwan iti suporta iti INC kaya na namin kat solid iti botos nga maala kanatoy nga relisyon idol Joan Nupay adan dagiti ni pasimudaag adan dagiti nagyaman gabu iti suporta nga naawat dan itinadakamat at grupo nga umpay to official statement manipod itinadakamat nga simbaan ngam adan na itinang ipost itindapanagyaman idol Joan kada ito nga banag usually sumanong aldaw sakbay iti eleksyon ket may parukat no kwan dagitay suporta dagiti kandidato para palang kanatoy umay nga election 2025. Idol Dennis Alipio, Tatak Aramen. Idol Dennis? Yes, Idol Joan. Kumusta mo din? Ito yung sitwasyon, ito Lawag City, tada ito yung panaka-disrupt, iti peace and order. Kaya ito yung paila nga napasamak nga tensyon, iti barangay Torre, Lapas Torre. Kung nga ron, iti kalmang kitang ipaay, ti statement ni Mayor Kion pangpereto ket inlawag na iti napasama ka contrary kada iti imunang statement iti ni Apo Kapitan Idol Joan nga pangipkato nga banag kasi imbaga ni Apo Kapitan ti interview na nga gaputan ang surat ti Mayor aket kayugan na kada gitay iti pinasangbay na kunana kada iti panag kampanyada house campaign da iti barangay Terto Bila Paz Idol Joan iti statement ti Mayor idi kalman he never greeted me kunana kita sawan hana kinablawan na daulatan idi aday nga lugar nga nakabody camera nga aday iti sarsarita na Idol Joan digam iti namungunayan iti nangato nga boses ti Mayor although iti first statement ti Mayor ket dimawat ti dispensa iti publiko nga po iti hana na kontrol nga emosyon na pangipalang kanila nga banag takuna na dati mat nga iti nangatot boses ko kuna na Idol Joan but anyway dimawat ti dispensa kadagitay nakabuo iti video iti nangato nga boses na Idol Joan talaga nagpakumbaba kanila nga banag nupay ko na hindi ito makit very humble kabo ka natin nga napasamak Idol Joan kit in Italia na hindi napasamak feeling na adagitay pa nakaharas da kadagitay campaign shorties da bagayan kadagitay barangay officials nga adamat dagitay napintas iti pa ng trap daking kuana
isang sa baling barangay iti lang lapas ti nakapadasan at kasjay nga insidente Idol Joan sa Dagapuna nga mato dati emosyon na ay tireta nga kanito Idol Joan. When atahan na kanong man lang grinitan when no kinablaawan minulagatan nalatan ket idinto nga kadagitim mo na barangay anapanan na lagi sa ilken rarabura no mampay kanya dati direktiba seknan pa lang ka dagiti mapaspasama kita tayo iti politika ngem sabsabali kano deti kapitan iti lapas sa Torre minulagatan nalatan tapos idi nagatugaw ti mayor nga adan sa ti replyan nako mga text message kaya dati kasarsarita na met ni kapitan nga ipasigurado na kano ti peace and order iti yung nagti barangay na kada iti pa nagkampanya na so kahit nangasawan Idol Dennis tuma pa nagkampanya ti mayor sa Zay madisrap mo no magasaw-gasaw ti Linak Ornos Cantalda iti barangay Torre. O nga Jr. iti pakasdawan so nga medyo ada iti impresyon ti mayor iti napasamak Idol Joan kasi inagana na pa iti ada duma iti ngamang kong kontrak kada ito'y kandidatura na Idol Joan sa Dagapunang mapakukonektar na amin iti senaryo nga talagang kada iti pagkampanya na ket ada iti pakapat padasan na iti sanga na siya at nga iti impresyon na ket harassment Idol Joan. Uwenta dapat iti sarita ti mayor nga dagitoy ket direktiba manipod iti first district wenno iti Kapitolyo abantayan da detoy panagkampanya ti mayor ngem detoy panang handle da ket asaan nga husto instead ko mga agbalinda nga polite agresibo damoten sobra detoy panang ipakita dan Idol Dennis kaya detoy tatanga panakagasaw kumbaga ti Linak Ornos Kental na itilawag city kaya natin ako namin nga harassment kaya iti supporters ng nangro nakadagiti barangay officials nga mangpangpangta kaya giti kalugaran da pa yan nga saan da kano nga may pagarop nga kasarsarita ti mayor ka nagtalin dalaeng iti uneg ti balay kasi kinagpaisonan na di Idol Dennis. Well, po doon na tayo doon na John Tedia Kalman ada itinamon tayong napanda nagreklamo ti mangkukusabo pa kaya po kita dito mga barangay officials nga agbaliktaddan kasla kas Idol Joan nga dapat iti harassment so Tedia Kalman dito naran na tayong certain barangays nga nang detalye iti pasabak ni maong pa iti official nga statement na pangkwento nga banag Idol Joan ano pa'y punot ko na ada iti panakapadpadas iti kastol nga panakaharas da iti supporters iti kandidatura iti administrasyon Idol Joan. Sipsiputan da kano Idol Dennis dagiti so amin nga kasarsarita ti mayor pati iti social media no sino dagiti ag-like ket dagiti post wenno iti pages da ket may sa DJ pa yan nga target da kasano mo lang dito yan Idol Dennis. Wang nga ro, dagiti na nakamat iti mayor, abay iti fresh briefing na iti Kalman, isang madlaw na Idol Joan talagang napinget dito pananglaban na kingkwana, iti panagkandidato na kas for the last term no mabagasatan Idol Joan sa aga po nang expected nga ako natidang iti PNP kada iti remaining days iti campaign period ket adabasit barbara na una excitement na isang madlawan kada ito kanito Idol Joan dagito nga senaryo kas imo nang ni warwaragawag iti programa tayo ng IFM News Idol Joan. Okay. So iti agdama expectaran tayo nga adupay dagitay updates kada to'y kampanya dagiti local candidates iti probinsya ti Ilocos Norte. So amon dito Idol Joan iti official statement ta iti biyang iti suporta nga iparokat manipod iti relisyon dado pa nga relisyon iti probinsya ti Ilocos Norte no pay imunan na nagyamyaman da kaya ito'y naawat dan nga info nga adas ti suporta da iti kandidatura kadagitay certain candidates iti assured iti lawaga. Idol Dennis Alipio, Tatak RMN.